Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта тата Канашра нумай ӗҫ тӑвакан ҫемье центрӗсем уҫӑлӗҫ. Вӗсене федераци пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗршыв хыснинчен 9 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республика хӑй енчен тепӗр 11 миллион ҫурӑ тенкӗ хывать. Тӗп хулари центра хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Юсав вӗҫленнӗ, халӗ сӗтел-пуканпа тӗрлӗ хатӗр кӳрсе килессе кӗтеҫҫӗ. Шупашкар хулин ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци учрежденийӗнче малашне нумай ӗҫ тума пулакан ҫемье центрӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта малтанах тӗплӗ юсав тунӑ. Пур ик ҫыраллӑ тӑваткал метр лаптӑка тирпей-илем кӗртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра оборудовани кӳрсе килмелле. Раштав уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Шупашкар хулинче пӗрремӗш ҫемьен нумай функциллӗ центрӗ уҫӑлмалла. Хальхи вӑхӑтра хатӗрленӳ пырать пирӗн кунта. Кунта эпир тӗп юсава ирттернӗ ӗнтӗ. Вӑл икӗ эрне каялла кӑна вӗҫленчӗ. Пирӗн ҫак ҫемьен нумай функциллӗ центрӗнче малашне тӗрлӗ специалистсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Психолог, юрисконсульт. Центрта специалистсем ҫителӗклӗ. Вӗсем ачасемпе мастер-классем те, тӗрлӗ пултарулӑх урокӗсем те ирттерме пултараҫҫӗ. Сӑмахран, халӗ тӑрӑшсах усал-тӗселтен сыхлакан пуканесем ӑсталаҫҫӗ кунта. Вӗсене Мускаври курав валли хатӗрлеҫҫӗ. Пуканесен кӗсйине ҫип, тырӑ пӗрчи тата пилӗк пуслӑх укҫа хураҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ тата нумай пуласса шантараҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Кӗҫех ҫемье центрӗсем пирӗн Чӑваш Республикинче Шупашкар тата Канаш хулинче уҫӑлӗҫ. Ку центрсенче ҫемьесем тӗрлӗ енлӗ пӑлхантаракан ыйтусене татса пама пултарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсем, ачасем хушшинче сиксе тухнӑ тӗрлӗ чӑрмав ыйтусене пирӗн специалистсем татса пама пулӑшӗҫ. Центрта ачасем валли тӗрлӗ енлӗ мастер-классем уҫӑлӗҫ, прокат пункчӗ ӗҫлӗ, ашшӗ-амӑшӗсем валли психологи енчен тата тӳлевсӗр юридици ыйтусене татса пама пулӑшӗҫ. Ҫемье центрӗнче халех йышӑнаҫҫӗ тесен те юрать. Анна Катюшкинӑн виҫӗ ача. Пысӑк ҫемьене укҫа ҫитсех пымасть. Хӗрарӑм пӗр ачине кӑнтӑрлахи ушкӑна вырнаҫтарасшӑн. Кунта унсӑр пуҫне ача ҫитӗнтерме кирлӗ тӗрлӗ япала вӑхӑтлӑх тара илме юрать. Ҫакӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пысӑк пулӑшу. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.